Nuannerpallaanngitsumik oqaaseqarpugut. Uiai, uiai. Tikilluaritsi. Tikilluaritsi. Takusinnaavasi. Aliortullu maaniittut. Ja. Aliortukkut tiguarnikuugamikku unneqqarissaasut. Suu. Sailasiliuna uagununa. Salik Bjarnelu. Hej. Tikilluaritsi. Unneqqarissaasut pingasunngorneraasit. Sooruna atisaqartugut imatut? Tassa Halloweeniliivikkami ullumikkut 22. oktober ulloqassiaraannguit qaangiuppata Halloween. Halloweeniliu, susoqassavami taava. Ila. Massagelaarniannga. Aliortugaar. Okay. Massagelaarniannga. Episode kingulleq takuarsi kissartut. Qanoq ippa? Nuannerpa? Soorunami nuannarigussiuk kommentereritsi. Nuannarinngikkussiuk kommenterernasi. Kisianni qanoq ippa ilinnut? Suu, kissartut. Tassa. Uummaa sakkortut. Suu, qanormi sakkuginaqaakka. Kisianni naggataatigut taanna Carolina Reaperi unngi imaasakkami. Qanormaanna siullermik pigaanni. Soqarpasinngilaariarluni, sakkortutissuariasaariarluni, sukkaannaq tammaqqittarluni. Suu. Ja, ja, ja. Uannut aamma taamaappoq. Isumaqarlunga, so Slap Your Mama, chili sauce allat taanna aallaqqaatiutigisarput. Isumaqarlunga aamma taanna so sakkortunerusussaq. Kisianni nej, nej. It wasn't. Nej, nej. Kisianni mamaq. Taava Bjarne oqarneranitut, hot wingsitorusukkussi, slap your mama. But don't slap your mama. True. Obviously. True. Kisianni siullerpaajussuarmik sanaarput una. Første episode kissartut taamatut suli ilinniarujoorparput. Takorloorsinnaavarput allanngorteqattaartussaallutigulu. Soorlu apeqqutimma soorlu qanoq hot wingsit sakkortuutikkiartornerani immaqa soorlu apeqqutit spicinngoriartorlutik aamma. So hot wingsiinnaanngitsut kisianni aamma apeqqutit spicinngoriartorlutik. Right? Ja, immaqa aamma, immaqali aasiit ilissi ilaatissinnaaruttorussi pulaartoqassagutta ikkukkutsigu ilissi arlaannik apeqqutissaqarussi. Aamma allariaannarlusi. Ja, soorunami aamma ilissi apeqqutisi taarusussinnaavugut. Kisianni apeqqutaalluni soorunami kina pulaartorissanerlutigu. Kisianni Antapajuk. Ila. Torrassuaq. Suu, qujanarujussuaq Antamut. Naa, aallaqqaammut aamma oqaatigivaa. Uanga qanormaa tasorpaat, ika? Ja, niisoralertarluni. Niisoralertarluni. Kisianni niisoranngitsoorpoq. Ambulance sianerfiginngilarput, ajunngilaq. Suu. Suli uumavoq. Maannakkut Islandimiippoq. Immaqa utereerpoq. Naa, suli Islandimiippoq. Islandimiippoq. Naa. Anguaruna. Utereerpoq. Sisimiuniippa? Sumiippa? Anta sumiippit? Ajortikkami. Isiginnaaruit sianerit. Anta! Anta! Ja. Ineriartuinnaavittussaavoq una kissartut. Suu. Saniatigut aamma bestillernikuuvugut. Tusassaarsi. Bestillernikuuvugut. Imaluunniit katiterisutta bestillernikuuai. Hot Onesiminngaanniit. Taanna YouTube-kanali inspirationeqarfigipput kissartut sananissaanut. Hot Onesiminngaanniit chili sauce sakkortoorujussuit. Hell. Hell yeah. Oh my God. Suu. Toqussaagut tulliani. Ilimanarpoq. Kisianni nalunaaqutaqarpugut tikissanersut, utaqqiisaa eqqarsagajappugut. Naa. Immaqa tikikkumaarput. Suu, tikikkumaarput. Tikikkumaarput. Taava imaattoq pultakkersaakkujuit. Tassa kingullermik aamma eqqarsaatigigatsigu soorlu utaqqisaarutimut ukua qanormaa oqarnittut Carolina Reaper kisimi sakkortunerpaajugami. Taava utaqqisaarutit eqqarsaatigaarput soorlu Bulldagit taakkua nuulit. Qanormaa qinnertut taanna sauciisarilassuaq. Qanormaa oqartutit? No, taakkua qernertuusussui atortagaat Bulldagini. Suu. Qasilissuartut. Suu, qasilissuartut taakku. Aamma saniatigut suu imaattoq. Pisillattaarujoorpugut assigiinngitsut chilit ilaatissinnaasugut. Soorlu aamma uanga qanittumi pisiaraara ukua soorlu seafood, qanunerpoq bentsut qanormaa. Chipsingajaasaralassuit, sunaaffa chili atorlugu siatat, soorlu chileqartivaataarlugu, taava ingerlaannaq misilikkaanni, bah. Suu. Suu. Taakku sakkortulaarput. Suu, assigiinngitsunik misilittaajumaarpugut, immaqa aamma steakitorsinnaavugut, steaki chililersuaaginnarlugu. Kukkukut, ja. Chicken. Ilissi steaki qanoq mamarineruisiuk? Rare? Steakitortarussi well done. Aniinnaritsi. Nej, nej. Det må man ikke. Kisianni qanoq. Uanga mamarineruara, so, qanoq. Medium imaluunniit medium rare. Tassani cirka. So, talk about medium. Isiginnaagassiaqarpugut. Eqqaamagussiuk Claire Jensen. Mediumiuterput. Ilaqutaa takkukkami. Taartia. Carl Swan Jensen. Takulaarniarsiuk. Hendrina oqarpunga uatsi. Hendrina uatsi. Oh. Naa silaannaap ajorteriasaarpoq suna. Iserit. Aap, hej. Iserit. So, qaniarit. Hej. Hallo. Oo, ajoquteqarputit. Malugaajuk. So, ajoquteqaavillutit ajoquteqarputit. Naa Claire. Claire aallaqqaagami Kinami. Taakaniku unniatorneqarami. Song Wukong-isarsuarmiitilik. So, aapakaakunngiat. Qanoq ikiorsinnaavit, uanga Carl Swan Jensen. Tassa filmiliortarfimminngaanniit tassa maanngartoq toqqaannapajaaq. Alitamaak. Aliortukkani ujaasisarpisi? Aliortukkani illuni ajuuissortuni ajortumiittarpisi? Suu, tassa, wow. Kalaallit Nunaanni aliortukkani ujaasilleqqinnerpaajugatta. Ai, natsinnannguaruna. Qanoq ikiorsinnaavakkit? Tassa kisimiuna imaattoq, ali saassutsittaraluarami. Taava uanga aamma saassutsikkunarama taava massakkut iluaalliortunga. Arlaannik saassutsikkaangami ikiortarpiuk? Aappimi Clairemut sianertarpunga ikioqqullugu. Saassutsikkaangamimi ikiortarpiuk? Uanga saassutsikkuma kia ikiussagamitigut. Aamma tarneq ajuuissortuminngaanniit akiniarneqarputit. Oj. Naamik ajorpoq. Ajoqaanga iluaalliorpunga. Aappi. Takuuk, tarnimi sakkortunerulaamik aggersaassaanga kisianni aggersaguni tusaassavara suna ajoqutiginerit. Oqaluttuaannarit. Tassa. Ingerlanerit. Soorlulimi soorlumi katataqarluni, tuik iluaaginnaavipput. Isigisakka soorlu marloqiusanngullataavisartartut. Aamma aalisagarsunnilaarsinnaasarpoq. Aalisagarsuuvoq. Nå, tassa taanna aalisagaq allaavoq. Takusinnaavara. Kisianni imaassinnaasoq aamma oquk. Aamma oqusinnaavoq aap. Okay. Qaina. Aggersalaariarlugu. Ebebe. Ebebe. Ba. Ebebe. Ebebe. Hendrina Berit. Ebebe. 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 Atachan, atachan, abababa, atachan, abababa, atachan, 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 qagita. Tartoq. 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 Ana. Qanoruna. Tassa ipiannguusorujoortarpunga. Soorlumi ilaanni aamma aalisagarsunniusassaaq aalisakkat nassuiassanerpaat eqqumiiusarpaat. Oh, naas, oh, ma taannaqqaana. Pilaaruk, tartoq pilaaruk. Tassa eqqumiiga. Sunaana! Susoqartaruna! Oqiliallaqaanga. So, tassa. Naa, anersaartoqqissinnaanngorpunga. Soorlumi aamma aalisagarsunniusassaaq peertoq. Wow. Tassa. Tartoq qujanaq, qujanarujussuaq. So. Qujanaq. Ila, illillu. Allamimmi amigaateqarpit? Naamik, immaqa ajunngikkunerpa. Okay. Tassa 10.000 kroner. 10.000 kroner, ja. Anersaat kiffaanngillat. Kisianni illit kiffaarujuunngilagit. Siunissami ikiorneqarusuppit? Jeez, chill out. Takuuk. Kissoq. Bonusinnguamik tunisinnaavakka assaqaajuk. Qagit. Aap, ana. Takussavat. Taava una tarteqqinnginnerussaaq ali aamma illit. Wow. Wow. Yeah. Okay, bye. Takuss. Mattagujuk. Hendrina Hendriksen oqarpunga pulaffiginanga. Hendrina asu. Ullumikkullu isiginnaagassat ilaanniippoq Ghost Trackers. Yeah. Kingullermik taakaniikkatta KNR-itoqqami ajoqisoq attaveerullattaartoralaallutillu immaqa aliortukkat. Atorsinnaasagut annikillisittoortoralaallugit. Naa, naa, ila. Well, anyway, pereernikuukkua imaattoq Ghost Trackers-errasaakujuit sapernalaarnikuupput, skimmelsvampertillu pisaramik. Taava soorlu tuaviornalaarsinnaasarlutik maskerarlutik. Naa, ipianngunaalluni, ipianngunarluni ila. Taava massakkut kiisami ajunnginnerulaartumiissaagut. Eqqarsaatigisariaqarnagit skimmelsvampit. Kiisa taangajattalerpakka skimmelsvampi. Sungiusimangaaratsigu massakkut. Taamaammat iluarnerussaaq, qanormaanna sapernangajattarami ila makkua tukattut, igalaamerngit sumi tamaaniittut filmiliorfigissallugit. Taava immaqa soorlu kalitsikkusukkaluarluni arlaannik sutikkusukkaluarlugu soorlu killeqaasannartarnermut. Taamaammat massakkut neriullunga ajunnginnerulaartoq sumiiffipput. Ghost Tracker isiginnaarluarisiuk. A random girl. Tikilluaritsi Ghost Trackers episode 5. Kingullermik KNR-imi, KNR-itoqamiikkatta taanna saanikuliarsoq ersinaasa. Ilaali? Uterpitinuku. Ha? Qarasat ineriartoqqinnikuunngitsoq. Immaqa qarasakassaaq naammatsittuulaarsimavoq. Qaa oqalunnikkaatigut oqaloriarit. Uagut piareersimavoq. Naa, taanna massakkut ajunngilaq uanga oqaluinnassaanga. Okay, kingullermik sukujuaraaluppassuit pipput KNR-itoqqami. Tassani misigaagut assigiinngitsut. Ajoraluartumilli immaqa aliortukkat saassussimagunarami equipmentigut takusagut takunngilasi. Taamaammat aamma upperinavianngilasi. Kisianni pingaarnerpaajuvoq ajunngitsugut. Ila. Ja. E-mailisigatta. E-mailimi allaffigineqarsimavugut alakkariartulaartigugooq una sumiiffik. Tusarpara angut qalianiittartoq, ammukallattaartartoq. Taannalu ullumikkut pisariniaalussavarput. Taanna e-mail nassinneqarsimavoq atilik Mark. Kisianni e-mailia ilisarnarpallaarani qanoruna ui ai ui ai snabel-a 666.gl. Tatiginarpa? Okay. Okay. Taamaappammi taanna alakkaariarta aat. Aluu, tassa aat takusinnaavarsi filmiliortarfik. Tassa tassanngaanniit tusarparput angunngooq pikanngaanneersoq aamma pulaariartortartoq. Taanna angut unnummut pisariniarsarissavarput, qaammartartoqarpunga taavalu GoPro. Takusinnaaniassagassiuk ilissi uanga isigisara. Good. Anyway, ilissi uanga piareersimavunga. Illit piareersimavit? All right, piareerpoq. Atilaariarlugu. Naa, sukanga. Ajorpoq. Aana. Okay, ajorpasinngilaq. Tror jeg. Ersinarpallaaq. Ajunng, Ali. Aggilerpit? Takuuk suli qaamasoqarpoq. Shit. Hallo? Aa, Ali. Aa, isumaqarlunga qamunga qimallutit. Sunaaffa tamaaneerujoorputit. Okay, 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 okay. Qamunga imaattoq iniappaanut alakkaaruk manna misissuinnaruk ilaa. Huh, isumaqarlunga kisimiillunga. Sukkummi anillassavagut. Ali, sukkut anillassagatta. Inga matoqqavoq. Jesus. Ali. Tusaanngilakkilluunniit saneqqukkimma. Naa. Huh, tupaq. Aja. Okay. Ja, torrak, taqqanna misissuinnaruk. Nup, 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 nup. Ammalaarsiuk. Ali, taqqamaniikkuit ammalaaruk. Illiusuusaartoqarunartoq maani. Ali. Orsussuarmi malissimagunarpaatigut, Ali, ammalaaruk. Qanoq iliussava? Qanoq iliussava? Immaqa taakku naaqquteqqaarlugit anillassaaq. Hej! Sulerivit tamaani? Tamaaniittoqaqqusaanngilaq. Markiminngaanniit aggeqqusaanikuugama. Uanga Markimik ateqarpunga. Aggeqqusinikuunngilanga. Oh, hi, Mark. Qariaqi, aniartoriaq. Oh. Qujanarujussuaq. Tigutileraluarpunga aliortugarsuarnut. Ikiortissarsiulaarina. Ajunngikkunaraluarpunga. All right. Ali suli nassaarinngilara. Naluara qanga aliujunnaarnersoq kisianni aliunngilaq. Aliasunnaq. Naluara sumiinnersoq. Claire von Jensen alakkaraluarakku taarsertissimasoq Carl von Jenseniminngaanniit. Iluaqutaavallaaranilu. Aammami una uanga puigortoriga aperinissaa qanoq utertissinnaanerlugu. Kisianni illersuutissanik tunivaanga. Naluara suunersoq, naluara sumut illersussaneraanga kisianni. Eqqumiilaarpoq. Neriukkaluarpunga. Tutsaqassasorluunniit imminuinnaq eqqarsaatigisorsuaq. Maliuit. Sumiikkavit? Ali. Aana Ali. Ajunngilit? Ali. Yeah! Ali uteqqippoq. Ikkusumi. Ai, qassinik aurinik atuinerpunga ilinnut. Nå, happy ending. Ila. Ajunngilagut, aaqqissaqqaarpoq. Tulliani. Aas, utaqqilaarlugu aaqqinnissaq. Ghost Trackers! Kai ilumoortumik naluillugu sunerlunga. Kai. Kisianni takuuk uanga Ghost Trackers ingerlaqqiinnalerpoq. Ingerlaqqittariaqarpoq. Naluillugu sumiinnersoq. Naluillugu sumiinnerlunga. Ali. Jesus. Jesus. Jesus Christ. Uterpormi. Alipajuk. Ja, all right. Ajorani. Ajorani. Kisianni pissanganaq, Ghost Trackers ingerlaqqittussaavugut soorunami. Halloween special-eqarumaarpugut aamma taanna ingerlateqqittussaq. Halloween special oqaluuserinnginnerani. Aqagu Suialaa Arts Festival aallartissaaq. Woo! Woo! Woo, woo! Au! Au! Ii, pissanganaq uanga ilaassamaarpunga. Illami? Akissaqanngilaq. All right, Suialaa Arts Festival taavara peqqutigalugu. 2023-mi isiginnaagassiaq Canadami aallartinnikuugatsigu, Canadami suleqatikkalu. Kiisami ukioq manna takuteqqaaratsigu Yellowknife-imi, illoqarfik Yellowknife-imi atilik, tassani takuteqqaarparput. Suialaa Arts Festivalimi aamma taanna takutilerparput. Aqagu. Arfinernuugunarpoq takutissavarput. Taamaammat akissaqartariaqassaaq ilaanni arit. Fribillet. Fribillet. Kisianni Suialaami soorunami ilaarusukkussi ilaanni arit pissanganarsuataarpoq. Nunani allaninngaanniit aamma isiginnaartitsisartut, eqqumiitsuliortut aggertinneqarpalupput. Suli naapinngilagut, kisianni pissanganarpalussuataarput takunissai. Takunikuuiuk Facebookeqarput, takusinnaavasi tassani programmi taama. Kisianni pissanganarpalussuataarput. Suu. Assigiinngitsorpassuit. Ila. Nalunngilara marluinnakasiulluta taanna Kalaallit Nunaanni ingerlaarnikoq isiginnaagassiaq. Joshua, Iqalunninngaanniit taanna erinarsortartoq. Aamma ilaavoq. Atii assigiinngitsut aamma takusakka eqqaamasara aamma aamma ilaarpalulerpoq. Dear of the Children, qanoq taanna isiginnaagassiaq. Aamma taanna. Bottom. Taama tusarsuatilik isiginnaagassiaagunarpoq aamma. Kisianni assigiinngitsorpassuupput. Kisianni aqagu arfinernut isiginnaagassiara imaluunniit ilaaffigisara aallartissaaq atilik Kioriaq. Kukoriaq. Aperiniaruk Kioriaq qanoq isumaqarnersoq. Kioriaq qanoq isumaqarpa? Arsarnerit. Isiginnaagassiaq arsarnerinut tunngavoq. Immaqa arsarnerinut elementeqartussaavoq. So, taava kisianni oqaluttuassartaa imaakkami, qanormaa qatanngutigiit marluk adopterigaanikoq ataaseq taama soorlu avissaartinneqarnikuullutik. Taava imminut nassaariartoqqilersut. Spoilerpallaarnagit. Spoilerpallaarniarnagu oqaluuserivallaarusunngilara maannakkut. Kisianni aqagu arfinernut aggialluarniarisi. Soorunami aamma uagunnaanngilaq allaqarpoq, nuppassuit aamma assigiinngitsut nuannerunarsinnaasut isiginnaarsinnaavasi. Ja. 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 Massakkullu Halloween special. Halloween special. Pingasunngortup tulliani Halloween specialeqartikkusupparput. Uunga imaalluni bestiliinikuuvunga. Amazonikkut EMF-errasaakujuit Spirit Boxit, Spirit Box nalugussiuk sunaanersoq taanna tss, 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 aliortukkanik akisoqarsinnaalluni sukujuillu. Arsaaqqat sisamat aalasinneqaraangamik ikittaartartut. Taakkua atorlutigit iluameernerulaamik, pissanganarnerulaamik aliortugassarsiortalissaagut. Sumiiffeqarsinnaasuugut. Siullermik una napparsimavitoq atutsaqarfigigaluarakku taakaniissamarluunga imaallunga. Oh, it's gonna be a whole thing. Inunnik sullissilersimagamik tulluartippallaannginnamikku. Taavalu Katuaq Suialaa festivaleramik aamma iluatsinngitsoolaarlugu taamaammat improviserelaarnissaq sumiinnissatsinnut pingaaruteqarpoq. Kisianni nalunngikkunarpara sumiissanersugut, taanna pissangassutigissavarsi. Suu. Tassa. Nassaartuaannavippoq. Suu. Qanorsuarlu. Kiisami aliortukkani ilumuuissunik takussaasi aappimi qorsussuarmi taanna, tusaareerparsi taanna ilumoorpoq. Suu. Kisianni amerlanernik. Amerlanernik. Nuanneq. Wow, okay. Ja. Informationerpassuit. Suu. Kisianni naavagut aasiit unneqqarissaasut naaleriikatappoq aasiit. Ila, piffissassinnera atulaassavarput. Piffissassinnera atulaassavarput oqaluuseralutigu, qanoq pingaartiginersoq angutaalluni. Ila. Siullermik angutaanissamut. So, nukittunartorujussuugami. Oh my God, no! Oh my God! No! Oh my God! Oh my God! Oh my God!